Keere layidhinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraame barraho noonke odoo ha'ne shinqoommo odoote ledo'ne keeshsheemmati Biruktaawiiti Birhaanute. Rosoho beeqqa ilama gatisa ikkase affe rosu haaroonshira qeechansa fultanni noo dureeyye galattannire ikkansa bikkinni xaano baalu beeqqo hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Aantichu Pirezidaantenna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasihu egensiisi. Leggese Laammiso yaamamanno hallanyu dureessichi Alatta Wondi woradi Hondowa olliira balaxote rosi mine minate safote kincho worroonni. Yisaaqi Fiqruhura ledote odoo noosi. Rosaanote gumu umbe korkaatubbanni mittu hundanni balaxote rosinni shuqunante ka'a hoogansa xawinsanni. Tenne tirateno qoqqowu deerrinni rosu haaroonshi pirogiraame qixxeessineenna mootimma hallanyootunna dureeyye beeqqitannino leeltanno. Kunninni mitto ikkino Hawaasi quchumira noote Burqito Hoteele anni dureessichu Leggese Laammisohu Alatta Wondi woradira Hondowate olliira balaxote rosi mine minannotera safote kincho worroonni. Tenne yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Aantichu Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasohu ilama shuqunne lossate jawa qeecha afi'rino balaxote roso halashshate hananfoonni pirogiraamera mootimmate loosaasine lendanna baalu halamanno amanyooti lowo geeshsha hagiirsiisannoha ikkasi kayisino. Dagate ikkitinokki jiro ninkera calla massitaanke, ninke calla ninketeetira inte oosichinkeranna fiixinkewa calla hee'ne sa'neemmore ikka dinonke. Dagankera gadaddiyotera ha'la hasiissanno yite ayirradu dureessichu Leggese gedeeri Sidaamu dureeyyeno halantiyo. Hattono heeshshote oolto mitiinsite heedheenna damoozinsa aje hee'reenna insara ikkitinokkiha kayisse ka'eentinni damoozansa yiteyo mootimmate loosaasine. Ko coyira ha'liyokkihu dino, halamiyokkihu dino, baalunkunni jirsa kadhino halamme ka'neentinni roso gatinso yineeti ka'noehu. Tennera halanture baala woxensa wolqansa dunture dureeyyenke mootimmate loosaasine daganke baalantanni ani mitteeggine Hondowa daga galattiniha ikkiro tashshi yaannoe. Balaxote rosi minna minate woxensa duntanni noo dureeyye kaajjillunni beeqqitanni no yiinohu kalaa Beyyene, aanteteno tini sufama hasiissannotano buuxisino. Togonni cincite ka'eentinni darga baalaho mintayi noori, mitu minte maassiissayi noori, mitu mito deerra iillitiyori, mitu xa loosu bunu yanna ikkitiyo daafira bunu ledo sharrantayi keeshshitiyori, hakkiidinni gamba assidhiyore dagate loonseemmo yite hanaffayi noori tenne yannara duuchaho. Baalunkura galataho noonkehu, baalunku kayinni halammummoha ikkiro ilama lifixa wona yineemmo gedeeta, heewisamaancho wona yineemmo gedeeta assinammora dandiineemmota leellishaworichooti noohu. Kalaa Beyyene ledoteno, halammetenni loonsoonni rosu mini callu guma abbate wowe ikka hoogasinni rosaanote ayiddinna rosu dagoomino rosu gumi aana illacha tuge loosa hasiissannota kayisino. Tayixe roseemmohura mageeshshi gumaati abba hasiissanno uyitaata mixira hasiissanno. Rosaano sonkoye daafira rossiyo yaa dikkino rosu minira. Rosse dagguri maati? Rayitenso ekse afidhe daggu? Garuyi qoltiyonso diqoltiyo? Gumaamo ikkitayi noonso di ikkitayi dino? Yitaata la'a xa'ma hasiissanno. Loonsoye daafira, mine minnoye daafira calla ikkikkinni rosiisaanote gara, massagote gara, rosu minnata ikkito baalantanni la'a, rosaanote injiitiyotanna te'ee towaata, hakkuyi garinni baalante olluubbara noohu rosu mini jawaata ikkawo gede assanna balaxote rosi hananfe deerra deerraho rosaano ikkadda ikkite lophitawo gedenna gumaamma ikkitawo gede assate lowo jawaata jawaata hasiissanke yitaate heedhaeti. Alatta Wondi woradi qaru gashshaanchi kalaa Mangash Fiitamo isi widoonni, rosaano qaaqqimmatenni hananfe shuqunamate aana leeltanno foonqenni rosu silanchimmanna gumu aana mitiimma noota ikkase kayise, woradahono tenne pirogiraamenni tini sayikki safote kincho tunganni hee'noonni battalaati yee, dagano halantanno gede xa'mino. Woradinke deerrinnino tenne pirogiraame hananfe togo halantaa dureeyye safote kincho worte xaa yannara minte ka'e injowa iillishate maasiisate widira higge hadhanni noo wirro mootimmano hatto dureeyye halante minta hananfoonni wirro no. Kuni kayi techo sayikkiho. Xa kayi koye techo rosiisa dureessu kaa'lame loosanke mini antsaarenni dagate gede olluu gede halama hasiissanno. Hondowate balaxote rosu mine minanni noohu dureessichu Leggese Laammisohu isi widoonni, xa noo dikkote ooltonna simmintote shiqqo mitiimmubba heedhurono mootimma injo kalaqqanna daga halantuero harancho yanna giddo loose gudate qixxaawoommo yaanno. Ninke qaale e'nummo yannanni xa ixifete lexxe wo'munkurichi simmintote gari umisi gana waajjishaaho. Gin kayi kuni timirtete mini jammaramiehu xa kinchu ashawu xaxare baalu daggayi no. Kuni kayinni rahe daanno dirira albaanni goofe timirtete mine meskeremira albaanni goofe qixxaawa hasiisate maateraal hasiisawona tennera simmintote hajo yaw mangiste no yaw olantaa yitaati hedo nooe. Anino tenne kayinni amadoommoricho shiima yanna harancho yanna mine guda gabba'ae. Tennera kayinni ki'neti irko hasiissawo. Hondowa olli teessaanono hagiirrensa xawissino. Bashshonni roorse kae xa tashshi mudukki anafa yiinoena bashshonni quqquxe lowohu nooe qaaqquulle siraatu amade quqquxi nooena. Xa konne minnay wote wodaninke arakkaino dassi yaannonke gulbatuyino kaa'lineemmo egennoteno kaa'lineemmo. Amandoonni baajetete diro sajjoo quchummara 53 miiliyoone birra gaamatenni doogote latishshi loossa loossanni afantannota qoqqowu quchumu latishshinna konistiraakshinete biiro egensiissu. Biiro yuuniversituwatenninna kolleejubbatenni qajeelte fultino 700 ikkitanno wedellira konni handaarinni loosu kaayyo kalaqate dandisiisanno hasaawa assitino. Teshaale Tunnishihu tittiro qixxeessino. Quchumu dooggate latishshi loossa halashshatenni dagooma miinjunna dagoomittete handaarinni horaameeyye assate tayxe bajetete dirinni sajjoo quchummara 53 miiliyoone birra gaamme loonsanni hee'noonnita qoqqowu quchumu latishshinna konistiraakshinete biiro layinkinna xintu latishshi handaari sooreessi kalaa Indaashshi Israeelihu coyi'rino. Xaphooma sajjuu quchumiraati loonseemmo. Xaa geya lemuu quchumira bushshu loosi goofino. Xaphoomu loosu 53 miiliyooneeti hasi'raahu. 53 miiliyoone giddo 27 miiliyoone balaxote baatooshshe advance kifya 27 miiliyoone namnamne ikkawo. Wedellu angansa waastinna amadisiissaari ajaa daafira mittu mittunku gashshooti umisi sira ikkase gashshaanchu farrame soyino irkote borro kaimasiyo gari loosu kaayyo kalaqqawo biirono ledde tsaaffe borrote uyitewonkeha kaimassine wedellaho yaa balaxote baatooshshe baanteenna ixa fushshite loosu iillaansa quchumma hadhawo. Konni loosinnino addi addi yuuniversitubbanninna kolleejjubbanni maassante fultino 59 maamarranni gaamantino 700 ikkitanno wedella horaameeyye assanno looso ikkasino xawisino. Deerra honse konistiraakshinete fiqaade uyineenna bashsho ha'nanni keeshshini harinshowinni yaw woyyaaweyo gari kuri addi addi yuuniversitubbayi fultewore mindisinnuyi rooru yaw mindisinnuyi maassanteyo wedella hakkarsiinse addaraajja'neeti shiqinshoyihu. Looso hooggeyori garuyi filante daansa biiro buuxxe abbiteyohano ikkiro wirro insa ledo hasaambe gumulote iima iillinihu gedensaanniiti techo konni loosira bobbasate orienteshine uyinoyihu. Xaphoomu konnira 59 maabari giddo noori 700 ikkitawo wedellaati yaw konne looso tarakkabaahu. Konni loosinni looso hooggino wedella horaameeyye assate ragaannino jawa illacha tungoonnihura addi addi garinni karsante e'inore gargarate baxxitino harunso assinannita biirote quchumu loosu kaayyo kalaqonna interpirayizete dayrektoreete dayrektoritte dukko Aynaalemi Dubbaaleti buuxissino. Sajjina lamala mawaaqire noonke qoqqowu deerrinni lamalu kataminna sajju woradinni filleemmo woyte qoqqowu deerrinni 69 mittu mereershi noonke. Hakkuyira looso hoogge ooso hadhe borreessantaa looso hoogansa borreessantaa wote umonsa egensiisaaha uyineemmonsa taje hakkuyi adhite tenne qolle hasi'neemmo woyte hakkuwa borreessanteyowiinni haadhe filte xa'mi'noommo mesferte garinni dancha gede tantanteyoha hattee mittu mereershi tantanteyoha la'e borrote mini keente worteyoha ninke xa'mi'nummo yannara muya dirrinseemmo eela qolle lowo geeshsha mitiimma ikkeyonkehu loosu noonsa ooso alba daraja 9 adhite uminsa looso bobbakke noo ooso karsiisatenni filtu woyte annimmate uurte eela filami woyte mitiimma noo gede la'noommo maati koye ninkewa dayi gedenaanniiti daatabeezate fushshate raga ha'no ikkinnina mitiimma maati eela insa filtaa wote xissiisidhe filtaakkirino xa karsiisameyo coyeeti la'nanni keeshshinoommo. Konne looso fushshate qolate 2 agana ale yanna adhiyonke. Babbaxxino yuuniversitubbanninna kolleejjubbanni maassante fultinorino tenne kaayyo mootimma kalaqqinonsahura hagiirraamma ikkansa coyidhino. Diro Hosaana Waachamo Yuuniversity yine yuuniversite giddooti gudoommohu construction technology and management yinanni departmentenni gude Fuloommo yaatena loose kae soorrameemmo gede assate widoonni qoqqowu mangisteno tenne kaayyo uyitinoe gedeeti assaweemmohu yaatena tenne loosummo gedensaanni kayinni qaxxalanno huneetinni wole babbaxxewo looso loosatenni umi'yahano looso ikka dandaanno kawiicho ka'a assi'ratenni umi'yaha babbaxxewo coye loose soorrameemmotano hedo heedhanno. Ani sase shoole diro ikkiyo maasamummonkunni ግን looso diafiroommonka looso hasira illa noommonka xa afi'noommoti tini doogote looso በጣም dancha ikkitinotanna tini heeshshonke soorritaata dambete soorritaata. Meentu aana iillitanno gawajjo gargarate assinanni sharrora baalunku dagoomu bissara noonsa qeechi luphiima ikkinota Hulate woradi meentu qaaqquullunna dagoomu hajo borro mini egensiisi. Woradaho kalqete 112 gobbate deerrinni 42 yannara ayirrinsanniha March 8 barra babbaxxitino qixxaawonni ayirrinsoonni. Kaasi Jomboolu tittiro qixxeessino anino garinni shiqishanno. Kalqete deerrinni tonaa honsikki sanira albaanni meentunniti mannimmatenna dagoomitte qoosso labballu fajjo aana xintantinota dhagge buuxissanno. Ameerikaho mittu kuminna honsu xibbii settu Awuroppu kiiro garinni tonaa onte kume ikkanno meenti qoossonsa agarsiisate dira fulinoha ikkanna kalqetenna gobbankerano diru dirunni konne barra ayirrinsanni keeshshinoonni. Tayxe kalqete mitto xibbinna tonaa layinki yannaha gobbankera kayinni shoyillina lamalki yannaha Daarrate woradi deerrinni ayirrinsi yannara woradu meentu, qaaqquullunna dagoomitte hajo borro mini sooreette dukko Selaamnesh Eeliyaasiti uytino hedonni, woradaho afamanno meento miinju, dagoomunna poletiku beeqqonsa bowirsate loonsoonni loosinni woyyaawino guma maareekkisiinsoonnita xawissino. Hala'lado tadaraajjae loosu giddora eohu qaaqquullu wedellu noonke. Konne wedellankenna meentu latishshu gaamo gamba assine gawajjanno rosichi aana niqinnaaqe kalanqe hala'lado loosooti loonsanni hee'noommo. Addinta lowori jawa lewuxe daggino. Teera wona la'ininte gede qaaqquullu wedelluno ani minira higgino ama qaaqqo beetto dadheemmo. Minira higgino beetto adha yaa qarra adhate, mitiimma adhate, reyo adhate, yaaddo adhate yaanno wedella kalaqira hakko wedelli fule kae ani agaraanchoseeti anewiino sae wole agareemmo yaanno wedella tonaa honsunku olluubba wedella gamba assine ka'ne ledo arrinsanni hee'noommo gedeeti noohuna koye lawa yitaate nooe. Leeltino soorro kaajjite suffanno gedenna gawajjanno rosichi co'o ba'anno gede assate baalunku halamme hasiissannotano huwachishshino. Ama ikkonoomete, maybaraawete, politikaalete aqime hoogguha ikkiro hatti amaawi afi'neemmo qaaqqino ikkonoomesino politikaale aqimesino ajjiyo qaaqqooti yaate. Jawaate rosaakkiho yaate. Gawajjanno rosichi co'o ba'a noosi. Biqqiihu ba'a noosi. Massineenna hasaawinke iibbinshe hunneenna. Gawajjanno rosicho hunate dimaanxena xawo fushshineennaati yitaatino. Eela inga'neemmo woyte loonse mayyaate yaanno gari amandonneenna ba'a noosi. Ayyaanu amanyooti beeqqaanono meyati irkonna kakkayishsha afidhuro dandiitannokkiri nookkita qummi assite, meyate aana iillitanno gawajjo ittisate assinanni millimmora uminsa qeecha fultannotano coyidhino. Meya beetto diworite, meya beetto labbaa beetti taalooti. Baalunku ka'e meyata ikkitinoonni roduuwa'ya, meyata ikkitinoonni ooso'ya, labballu ledo ninke taalohona. Meyati nookki latishshi latishsha dikkawo. Meyati amate, meyati rodoote, meyati nookki latishshi jeefo digananno yaatenni konni daafira meyati ama ikkasenni, meyati rodoo ikkasenni, meyati gobba ikkasenni konni daafira ani agaraanchoseeti yinanni taalloonyenke leellinshanni hee'noommo yaate. Buximate e'annokki gede meyati latishshaame ikkasenni meyate latishsha halashshinayi tennenni gargarreemmo. Meentu aana iillitawo gawajjo duucha gawajjo no. Seenne foshshiisha, bati'reyo caana woy bati'reyo looso insara aa, hakkuyi aana xaano loosa dandaanno looso diloosa yine hoola, galtete aana galte darrawa, konne rosicho rosiisasenni busha roso ikkeyo gede rosiisatenni leellishatenni rodoo afi'rehu rodoosi danchu garinni ankawaakawatenni woy ayirrisatenni wolu ledo taalo ikkiteyo gede rosiisatenni hasiisaare baala yanna yannate assatenni labbaahu qoossose mayete qoosso woy mayete taalloonye agara dandiineemmo yaate. Ani ama'yara agaraanchose, ani rodoo'yara agaraanchose. Baara wido odoowa sa'neemmo woyteno Ameeriku gobba hajo ministerichi Antooniyo Bilinkeni keeru sheemaati gumulshi aana maalamate aantanno lamalara Itophiya daannota Ameeriku gobba hajo ministere egensiissu. Ministerichu dagganno lamalara Itophiya eiro olu kalaqami aliyye gobbate kifile Tigiraye harannoronna hoogannoro buunxoonniri dino yinoonni. Olu kuni konni albaanni kaajjadu baxilli giddo afantanno gobbuwa babbadasinni babbaxxinno boha tunganni keeshshinoonniha ikkanna tini towaanyo dancha summeenya kalaqqanno yine agarranni. Bilinkeni Afriku mittimma massagaanchi Musa Faaki Mahammati ledo Addis Ababaho xaade hasaawannoha ikkanna kalqoomittenna qoqqowoomu ikkitubba balaxo uyine hasaambannitano borrosi mininni fultinno taje xawissanno. Itophiyu keeru sheemaati bocaasu aganira mootimmatenna Tigirete qoqqowi olamaano mereero lamu diri oli uurranno gede malaatisaminnoti qaangannite. Odoo BBCnni afi'noommote.